Азах Сӧӧт аалдағы школаның ӱгренҷілері Чечен Республиказындағы чаа хорылыстарында махачылар ӧлімінең чат халған Андрей Кучендаев ӱгренген классты чахсы пілчелер. Аның ізиинең хости хумартхы пулуңас иділ парған. Пу школада Андрей пір класстаң сығара ӱгренген. Ол уғаа кӱстенҷік полған, ӱгреніске тартылҷаң, спортнаң айғасчаң. Арғыстары аразында позын турыстығ тудынҷаң. Аның матыр хылииның ӧзені кічігдӧк салылған. Андрей оларның аразында амыр кӧрінче, иң амыр, анаң піди тізең рассудительный. Кізіні кӧрҷең, и піди палаларны кӧріп, оларның хайдағ-да пасха палаларның артын и кӧріп, ол хаҷан даа аны чоохтаҷаң. Пу наада Азах Сӧӧттегі школада Андрей Кучендаевті сағысха киріп, улуғ чыылығ иртірілді. Анда Шыра аймааның устағ-пастаа, чаа комиссариадының тоғынҷылары, орындағы школаның ӱгренҷілері паза аал чуртағҷылары араласханнар. Хара Тас городтаң ӧнетін кил парған Андрейнің пабазы Кирилл Кириллович Кучендаев. Чыылысхан чон ағаа матыр оол ӧскір салған ӱчӱн алғызын читірген. Андрей іҷе чох ӧскен, школа тоозып, Ағбандағы политехническай техникумзар ӱгренерге кіріп алған. Пір чыл пазынаң армияа хабылған. Спортнаң айғасхан оолны спецназха алып алғаннар. Анда чир-суғҷыбыс чаа тимненізінде иң артыхтар санында полған. Ағаа краповай берет пирілген. Службаны ол Чечен Республиказында ирткен. 1995 чылда 10 апрельде террористтерні чох идер чӧрімде аралазып чат халған. Снайпернің оғы чир-суғҷыбыстың чиит чуртазын ӱскен. Пір ай пазынаң ол службазын тоозып, ибінзер айланарға кирек полған. Матыр чааласхан ӱчӱн ағаа Россия президентінің чахиинаң Махачыланыс ордені пирілген. Андрейнің чуртас чолы уғаа хысха, че олох туста чарых полған. Пістің школада чыл сай 10 апрельде, аның ӱреен кӱнінде, піс торжественный линейка иртірчебіс, паза аның хумартхызына волейболҷа соревнование иртірчебіс. Командалар чыылчалар: школадағы ӱгретчілер, аалдағы чииттер, паза пістің Шырадағы техникумдағы студенттер кил парчалар. Андрей Кучендаевтің адын хумартхылап, ол ӱгренген школада мрамор чарды турғызылды. Аны матырның пабазы асхан. Азах Сӧӧт аалдағы олғаннарны чир-суuna хынарға, аны арачылирға ӱгредер киректе Андрей чахсы кӧзідім полча. Матырның ады ундулбас.